Lamsokpio haino hai norokno ani vlog o jotono no. Hinkhe tini hinkhe mela ni vlog nailai sinai phaidi norokno phunuknai ang mela taklai naimani. Hinkhe mela to line o thangkha bui to kwbangma video upload khaikha phiyaba ang khe tabuk se upload khainai enjoy khlaidi ani video no naiwi. Chwng tabuk khe mela entry khaikha eko norok nugwi mankhana ani logi o khoroknwi tongo teibo tongo hinkhe bo wngkha hinkhe je nukmani masa katako. Hinkhe naidi norokno mela phunuknai tamo tamo rok phal o jaga o phaidi nailaigwna to tabuk. Video tisi tongkha ta vlog o bai no. Paiphaibaidi sadai to. Siniwi mani kaham kaham tongo. Painai basai. Naidi. Andar kondra. Yang se pirala. Painai tongya. Mela guri sini guriwi guri bai sukha tabuk hwnkhe chwng thanani bagwi se yango lama phaisingo phai aswk tongphaikha bachwi bai. Bo khe thangna tongbaikha hor wngkha ba prai 10ta, 10:30ta hai tamwi tongo tabuk hwnkha hwnkhe ba thangbaikha nahade chwrairok tongthokjagwi naiwi chini gana masa bachai manwi pai tongo pura mar khe chumjak. Yang bachai khe mwkhang somprai tamjani phone nai tongo darano phone khlaiwi. Melani sokphaimani yagulo ang video khaimaliya hor wngwi ma thukha hwnkhe phung aimani yagulo wngkha hwnkhe tabuk wngkha ang momphol chana nai tongo, momphol pura kaham jat manjak obo kwchak kwchak. Obo khe to amo song paitungmani se, amo song beraina phaimani ta hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe. Tabuk hwnkhe yang ani bwkrajwk senani awang khainani bagwi ang khe to ringya wngkha ba nai tongkha ta. Awang bwthai khai tongo bo wngkha je ringya rok se ringwi mano. Mwnwi suru suru khe awang khai tongo bo tabuk. Mo khabai khe ang khe se ang khe to mamwi rok songchinai hinkhe ama khe ta awang rok khai tongo ta. Ang le ringya ba hwnkhe bo khabai khe hwnkhe bono rwgwi risinai. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no, omo hai kheno paiya sak. Ani to kasuka hai phano chaywi nai tongdi ta, like, share, comment khaina ta pokdi mo hai kheno. Tamoni ani aswk video rok views thangya ang le wanajak kha ta, norok kisa nailaidi ani video no views share rok khailaidi ta, please comment rok khaina ta pokdi, like bo rwdi ta, ko awang bwthai. Bahai nangjak kha awang bwthai da naithok khe, norok le teibo naithok khe khaina rwngna. Chwng le aswk naithok khe khaina rwngya ba. Ang to tus ringya. Khe video aswk nwng.